аибашьра анцоз Тамшьтәи адесант аныӡхыҵуаз абра аџьабаа збаз шәоуп игылоу. Ари аҩыза ахҭысқәа рахь ҳара ҳазыгьежьӡом, избан акәзар, дҳамоуп иахьа аҳәынҭқар, уи ҳаивагылароуп. Иара ишахәҭоу, Аконституциа ишаҵанакуа еиԥш, иҵыхәтәаны иаамҭа аҟынӡа аус иуроуп, аус иҳаруроуп, избан акәзар, ҳҳәынҭқарра ахыбгаларахьы амҩа хоуп. Ажәлар еизаз, иахьа ҳара ҳабжьы ҳаргароуп зегьы, ҳамшәаӡакәа, аӡәы ҳаицәыԥхамшьаӡакәа, избанзар, знык-ҩынтә ҳаԥхашьеит. Аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵоит, аха уҳаӷрагыларгьы аӡәгьы азин иаҳҭаӡом. Абзиара шәзаалааит. Абра ала ҳгәаҟхьеит, абри ала апрезидент иалхра азыҳәан убри ара аподдульство ҳзаарҵахьеит, ишәгәалашәоит, иара икандидатура нықәдыргылазгьы дшычмазаҩхаз дахьыҟаз аҽаҿы, уаантәи деиқәхан цәгьала, уажәы ԥсыхәа рымам, дықәрымгар рҭахуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп. Аслан Бжьаниа абра амалк сырҳандаз ҳәа арахь дмааӡеит, ижәдыруазаап. Избанзар, даадыруеит иара, абра даҳҵеиуп, абра диит, абра дааӡеит, иани иаби реиԥш акультура змаз, ауаҩра змаз абраҵәҟьа ақыҭаҿы имаҷын, Аԥсынгьы. Дааӡоуп зегь рыла, абри игәы иҭеикит, нас, снеины акыр сазрыхәозар, сзахәозар, сыԥсынра, сыԥсадгьыл, сҳәынҭқарра, зегь исылшо зегьы ҟасҵоит ҳәа азыҳәан ауп дызааз. Егьиҭахын. Дызԥырхагахада Аслан Бжьаниа? Агәыҳәра змаз ауаа, амал иашьҭаз ауаа. Убриоуп абра хьаас иҟоу иахьа. Ҳаҭыр зқәу Тамшьаа, ҳаҭыр зқәу асасцәа иааиз иахьа ақыҭақәагьы рҟынтәи, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, Лаша Ашәба аԥхьа унаргылан, зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ихьанҭоу амҩа, аха уи амҩа иаша мҩоуп, убри ҳанысны ҳцароуп. Иҭабуп даараӡа, иаарласны мышқәак, ҩымшқәак рыҩныҵҟа иҵегь аизара ҳақәшәар ауеит. Агәра згоит шәышсывагылоу, иҭабуп, абзиара шәзаҟалап.